Saya akan kasih sedikit tips untuk bagaimana kita berlatih secara perlahan, tidak harus terburu-buru untuk basic kita menembak. Kita coba. So, kita punya hitungannya untuk melatih pada saat kita pick up holster. Oke, seperti ini. Standby, go. 5, 4, 3, 2, 1. Holster. 5, 4, 3, 2, 1. Holster. Jadi lakukan perlahan. Untuk next step kita mulai dari hitungan keempat, 3, 2, 1. Standby, go. 4. Oke, kita ulangi, sorry. 4, 3, 2, 1. Kita ulang lagi. 4, 3, 2, 1. Oke, nanti kita naik lagi stepnya mulai dari 4, 5, 4, 3, 2, 1. Untuk hitungan terakhir, nanti itu akan mainnya di kecepatan pick up holster. 3, 2, 1. 2, 1. 1. Oke, seperti itu. Jadi bertahap. 5, 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Terakhir yang tercepat adalah langsung ke hitungan 1. 2 detik saya, Bang. Oke, kita coba lagi nanti. Bang Bun 2 detik katanya. Kita coba.